No cheating! One, two, three. Tatlo na lang, tatlo. Tatlo na lang. Malayo na kuya. Oh, dalawa na lang. Una lang, una lang. One na lang, one. Hindi pantay. Hindi naman talaga pantay. Bakit hindi talaga pantay? Ay, pag-check up mo yan, baka may plus ka. Gusto na, manood ka. Pagpadalo nila. Ayun!